Akplẽza loo, akplẽza, akplẽza loo, akplẽza. Wò na mi nye tɔƒeawo. Ŋkɔnye nye Ruth. Azã vevi aɖe ɖo dzi na mi Volta Region tɔwo. Mi da ŋkɔ ɖe azã ya dzi be akplẽzã. Akplẽ ka ƒomevi? Akplẽ ɖe sia ɖe yi ke do dzidzɔ na Volta tɔwo. Amɔkplẽ kple akpadetsi, amɔkplẽ kple fetridetsi, ewɔkplẽ kple ademidetsi, dze kple ka, dze kple ɖe sia ɖe, ayi dze kple, galã dze kple, abɔbi dze kple, dze kple ɖe sia ɖe yi ke do dzidzɔ na Voltatɔwo. Va míaɖu azã ya, míaɖu akplẽzã le ƒedzinu May ya ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-ene va se ɖe blaeve-vɔ-atɔ̃ le Gboma nyanya wɔkume zozo papa. V1 TV, our heritage, our wealth.